sizlerle birlikte abisinin doğum gününe Çınar'a kombin seçiyoruz. Yani bana da yaptık. Evet. Çınar sağ mı sol mu? Sol. Tamam. Arkadaşlar bu arada sizin sağınız oluyor. Evet. Başından çektiğimiz için. Çınar. Sağ mı sol mu? Sağ. Tamam. Şimdi gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar böyle oldu. Evet. Ayakkabısı da bu şekilde. Abi kardeş böyle olduk. Evet. Güzel oldular. Şimdi sırada benim değişim videomda. Bye bye.